Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tuaj nyob tau ib xyoos nram no, nqi nqaij nas tiag tiag, tsis tau tawm mus yos nqaij nas noj li. Hnub no mus yos tau peb tug nas na, yos tau peb tug nas coj los ci ntawm no na. Kuv tshem rau nej saib na, hais tias ntxim qab npaum li cas na. Daj rhuv xwb ntxim qab tiag tiag. Nyob tau ntau npaum no xyoo, ib xyoo nram no nkaus ces tsis tau noj nqaij nas, nqaij nas dhau ces nag hmo ces peb mus cuab tau peb tug no coj ci noj no ntxim qab kawg, daj rhuv xwb na yog na. Tav twg thiaj li tau rov qab mus txog pem zos thiaj li tau mus noj nqaij nas, nqi nqaij nas kawg li. Txhiab daj rhuv ntawm no xwb, ntxim qab kawg. Nqi nqaij nas tshaj plaws li, xyov ua cas mus txog tsev ntshe cov ntim ziab lauj kaub, ntim roj ntim ntsev yuav mus pw pem zoov noj kom txob mam li rov qab los cas lauj. Ib tsoom phooj ywg, kuv yug tau ob tug kab taij hauv no na, kuv yug tau ob tug kab taij no ntxim hlub kawg kiag li. Peb tug tab sis mas lawv twb yuav ib tug lawm na, twb yuav tus dub lawm, ces tshuav ob tug no na. Zoo nkauj tiag tiag. Yog tias leej twg nyiam kab taij yug kab taij yam kuv no yug na. Ntawm peb no, nram no ces tsis tas mus yuav tab laj li na. Pais puag tim hav pum khab ces koj mus pom tej qho nyuag uas txiav nyom tuag ntua ces koj mus xawb ces nws yeej muaj nyob hauv na. Ntawm peb no na, cia muaj sij hawm yog hnub no tau rov qab mus no kuv mam coj nej mus, kuv mam li uas mus caum thiab kuv mam thaij rau nej saib, nqa vas mus khwb xwb na. Tab sis tsis neeg txhom heev tsis tshua muaj los thiab. Ntawm peb no ces, nram peb nyob no ces muaj tseem tshuav kab taij no. Pais puag tim hav pum khab ces muaj tab sis pais ib hnub no ces tej zaum mus twb tsis ntsib thiab, tej zaum pais kuj pom thiab. Zoo nkauj tiag tiag lawm, yog leej twg nyiam kab taij no tuaj yuav mus na. Peb tug tab sis lawv muaj ib tug lawm, kuv muaj ib tug ces tshuav ob tug no na. Zoo nkauj tiag tiag. Kab taij mas zoo nkauj sim neej lauj. Yog hais tias muaj coob mas ntshe txhom tau coob heev, tiam sis mas tsis muaj, tsis muaj ntau. Xyov yog tej niag kab taij ntawd xyov yog kab taij nyeg es lawv ua dim mus muaj xwb los xyov yog yeej muaj. Tej hav pum khab ntawd ntxim muaj kawg, koj mus ces txiav nyom tuag ntua ces muaj tej qho ua pob nyom tsawv tsawv ces koj nqa vas mus khwb ces nyob hauv na. Zoo nkauj kawg na.